Halo kawan, masih bersama Adam Benny. Oke, di sore ini saya mau mereview produk saya, yaitu silencer. Oh enggak ding, ini knalpotnya full system dari ABF Racing, tipe oval 25 cm yang R series, yaitu sarangan setengah. Setelah kita kemarin bikin yang tipe D series, ini saya kemarin juga nyoba-nyoba bikin yang F series atau sarangan setengah itu dengan ukuran tabung yang sama, panjang 25 cm ya. Itu nanti kita berharap suara dan performanya juga beda. Kalau suara otomatis kalau yang R series ini lebih gahar ya kawan. Kalau performa diharapkan dia lebih ngisi untuk tarikan bawahnya terutama ya. Bagaimana bentuk fisiknya? Ayo check this out. Oke, beginilah bentuk dari silencernya kawan ya. Oh, sebenarnya itu moncong R series tidak begini kawan, ini moncong D series. Cuma kemarin ini yang request dadak, jadi udah dibikinin semua moncongnya yang D series. Tiba-tiba dia pengen yang tipe R series atau sarangan setengah. Ya udah terlanjur moncongnya jadi ya, cuma dibedain sarangannya doang. Kelihatan nggak ini? Walah, nggak kelihatan ternyata kawan. Ini dia juga dulu beli full system, tapi header atau leherannya belum ada emblem ABF Racingnya, karena ini dulu produk pertama, jadi saya belum punya emblem saat itu. Aduh kawan, malah hujan. Ya udah, reviewnya kita lanjut besok atau ya kalau udah reda lah. Oke, bye. Halo, selamat sore. Lanjut lagi ya. Kemarin kita kepatol hujan, Pak. Nah, ini udah lanjut aja video kemarin yang kurang. Kemarin kita review ini ya, knalpotnya. Oke, langsung saja check this out. Ya, ini adalah motornya yang kemarin kita review. Kemarin kita sudah bahas detailnya sama perbedaannya dengan versi D. Sekarang kita coba dengerin suaranya. Ini kita dengerin suara idle-nya dulu ya kawan. Ya, ternyata yang ngidupin kesusahan ya, tuh. Ini naik. Oke, sekarang ganti joki yang ngidupin ini ya. Nah, sekarang kita dengerin gas tipis-tipis. Oke. Ya begitulah suaranya ketika dipakai di jalan ya kawan.
Oke. Kontak off, Mas. Off. Oke kawan, udah selesai videonya. Ya begitulah kira-kira review dari silencer. Oh, yang ini tadi video ini itu full system ya, bukan silencer doang, full system dengan silencer ABF Racing tipe oval 25 cm R series sarangan setengah. Kalau kalian minat silakan kontak di bawah, sudah saya kasih di kolom deskripsi ya kawan. Soal harga sama kok dengan yang di series, yaitu 350.000 rupiah. Oke, sekian video kali ini. Jangan lupa like, comment, dan share. Bye bye. Aerok Ngabers. Halo Ngap. Saya Ngap. Aduh, ngap. Aduh, si gila sopo iki.